Bueno, os voy a hacer una pequeña presentación Arrima. De esta grandísima banda. Arrima. ¿Más? Es fundada en 1993. Su primer director fue Anxo Gago Lito y la sustitución la cogió Marcos Campos en el 2007. Por mencionar alguna actuación significativa, han estado en el Festival Intercéltico del Oriente, en el Festival del Mundo Celta en Tapia de Casariego y en dos ocasiones en el Intercéltico Festival de Ortigueira. También han ido a la recepción del presidente de la República Argentina, entre otras actuaciones a nivel internacional. Como podéis apreciar, son una banda únicamente de instrumentos gallegos. Bueno. Únicamente. Bueno. Bravo. También realizan labores de investigación, tanto en música como en vestuario. Su vestuario está inspirado en un traje de gala de las Rías Baixas. Interpretan música de diversos autores, especialmente obras compuestas por Anxo Gago y Ernesto Campos para la banda de gaitas. Cuenta con escuela de gaitas que está dirigida por Marcos Campos en escuela de gaitas y en percusión dirigida por Cristóbal Pascual. Muchas gracias. As cinco seguintes pezas forman parte dunha suite que ten un título e que ningún componente coñece, que vai coñecer agora, que se titula Abueu nun vou. A primeira delas é unha xota dedicada a un mestre de Bueu, mestre de escola, pero mestre de moitas cousas, de humanidade e de música. Dirixiu corales, foi organista, o mestre don Manuel Omil e don Manuel Omil o Pirigallo, por eso a xota se titula Pirigallo. Para gaita solista. Bueno, a continuación unha mazurca titulada O Trisco. O Trisco é o mote, nos enteramos de casualidade lendo un libro, é o alcume que ten o anterior director da banda, Anxo Gago. Entonces Ernesto dixo, bueno, por que non lle dedicamos unha peza a Lito? Pois o Trisco, eh? Queda con vos as mazurca O Trisco. Ahora sí vai a muiñeira. Outra vez. O nombre que se lle puxo, Illa de Ons, Ons, non? Muiñeira de Ons. O Muiñeira de Ons, eso. Foi un pouco por facerlle un homenaje á música tradicional que alí había. Todo a base de pandereta e canto. E, por cierto, que tiña moita marcha. Entón, Muiñeira de Ons pas pandereteiras de Ons. Moitas grazas polos vosos aplausos. Para rematar esta suite, vedes que, bueno, é unha suite de moi recente creación. O sea, levamos traballando nela pois moi poquiño tempo. Rematamos con a rumba do Valado. Gracias pola vosa atención e que teñades moi boa tarde. Bueno, graciñas, despedímonos con Jota Compasada. Grazas pola vosa atención. Disfrutade desta casa, que é unha maravilla. Igual que las del jardín del abuelo. Pues.